Баслаҭ ақыҭан инхо 1976 шықәса рзы ииз Бигәаа Руслан Рауль-иԥа даанкылан закәан шьаҭа амамкәа Аԥсны аҵакырахь зыкапан рацәаз арҩашьыгатә маҭәашьар аахәаны иҭеигалеит ҳәа гәҩарас дҟаҵаны. Атәылауаҩ хаҭала иеимдараан инапала ицәыригеит иҵәахны имаз аполиетилентә илаҳәара, уи анаҩс аекспертцәа излашьақәдыргылаз ала, иагәылаԥсан 36 грамми 357 миллиграмм даара иџьбароу арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Закәан шьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьар атәылахь ишаларгалоз азы иҟаз аоперативтә информациа аус адурылеит, иаагьадырԥшит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи аконтрабандеи аҳазылхратә зинеиларгарақәеи рҿагыланы ақәԥаразы аушьҭра ахылаԥшратә ҭыԥ Ԥсоу аҟны еиҿкаау аҟәшеи русзуҩцәа. Ацәгьаҩ даанкылан аҳәынҭқарратә ҳәаа данахыс ашьҭахь. Атәылауаҩ Бигәаа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла иарбоу ацәгьоура иазгәаҭаны ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷи ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷи актәи азгәаҭеи рыла ашьаус хацыркуп. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра алинеитә усбарҭа атранспорт аҟны аусҭҵаара аиҟәша. Ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа гәҩарас ирымоу дырбаандаҩуп.